اكتشاف بقايا حمامات Риман империн луьйчийла бух карийна Урданан шахьарахь Ӏамманехь, догӀанаш оьхучу заманчохь гуллуш долу хи дӀадоккху белхаш беш. Оцу бахьаница дезна археологаш кхайкхина лаьтта белхаш кхечу урамашкахула дӀабахьа. Карийначу Ӏаламато Ӏамманан администраци декхаре йо, лаьмнашкара охьаоьху хиш дӀадоху лаьттан белхаш историн шира лараш Ӏалашъеш, кхечу технологийн харш берзо. ونقيم الآثار الموجودة. Ширачу хазнин департаментан директоро Элиан Язида шайна карор бу гӀала хих Ӏалашъян а, истори дийнийта некъаш а боху. Шира гӀала ю Ӏамман. Дукха ду цигахь ехначу заманийн тоьшаллаш. Царалахь ю Риман имперехь йисина хазнаш а, 6000 стаг чухоьуш хилла амфитеатр а, нимфийн чахчари а, Геркулесан килс а. 4 миллион вахархо чохь волчу Ӏамманан инфраструктура а, шен гӀалин кеп а чолхе ю, цундела атта дац хьелаш тодеш бен белхаш истори хьовзам боцуш берзо. Делахь а хиш дӀадахарца сихо цӀа йиш ца йолу гӀалин администраци. Ӏа тӀедале иза ца дахь, юха а хиш хӀуьттур ду урамашка бохуш сингаттадо хьаькамаша. في وسط عمان وإغراقها بالمياه مرة أخرى خلال الشتاء.